Oborema ase obogima ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria, Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo, omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakirembereria ankio mbokie buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakirembereria ankio mbokie buya. Igo bono omwana one gaki ndengererie, ndengererie. Ni sawa, nimesikia. Ndengererie omwana one. Hayo maneno nitayasikiza, naomba niondoke kidogo lakini nitakwambia. Gaki nanchire, omwana one oche ong'akere na ong'akere esimi yaye, nabo ogontebia, gose naende nabo ogocha, omorango oigoire omwana one iga iga, bwancheire. Bwancheire rituko ndakorore iga pi, timanyeti, timanyeti ng'a ntoro ki ndarare. Mwana one ofitetie ecompound eye yane. Nimesikia mama. Eh gaki. Wacha nifike mahali kidogo alafu acha nione kama niko na kitu kwa kibeti kitu naweza kuachia ununue hata sukari. Bono rende, manya ng'a bagoteba ekegusii ng'a dalili ya mvua ni mawingu, iga bono rora. Manya, bono onye gwachaki imbo igo gwacha kori korora nyamusi komorigia, naende bono omwana one ngoetabata bore ondorere kende. Inki omwana one, inki omwana one aye, oroche orachaka gokora iga bono iga, ng'aki gochia amatuko ande, otorambere buya, nindoche kwanderire omo inchu, inchu tobase go tobase gochi gochenchia ebirengererio omwana one, tobase gochi gochenchia. Ase eng'encho buna nakororire. Umesikia? Nitafikiria. Omwana one mbuya mono ma to. Asante. Omwana one osesenigwe. Asante mama. Osesenigwe omwana one. Aye naye ogocha bwane, oyo nere ere, baba one, aye naye ogocha bwane ogende buya, esabari engiya omwana Asante one. mama. Osesenigwe. Aya, Omwana tigara one buya. ase okona gotacha, oboyansi buna kogororoka. Aya. Nore nomogaka ogocha, nkomokania inde ng'a bono bono tata otoreteire, tata otoiboreire omwana ah. Eh rende baminto gose oyo nere omwana, narimoire bono naende nindarore ekieni kiaye rimo, ah omwana omuya ah, oyo nere omwana ntaandererete. Ng'a nyamosi oyio omosani bw'omwana one acha korigia. Ng'a naende osibokire ng'a ong'eire. Oroche onye ocha rero ong'a iga, ogocha gocha rende bwono abe moka momura one, inki kerabe? Yaya oyo nere ogocha. Korwa nyamosi agachete, nore nokong'a amache iga ntaore buna egekombe ng'a mama ee, rende antererie omoyo, araria oyo bono, nagochi naende nere bono oracha kogera nonye ne chistress chikee omobere one. Nonya nomogaka oyio ogocha nkomoeresa ande, konya nere takoigwa, onye omonene, onye omonene egotebekana ng'a rituko ndero tware gotoreka, ndero twatorekire na omwana oyo. Omwana ore na ebesa, yaani ngachera nkanywomerwa obotaka, ase naruete seito tore abataka, naende ngacha omochie omotaka. Ngotera obotaka, nakinirie abana aba obotaka, naende ngotera obotaka, aah, omwana one omuya, oyo ere omogaka oyo ere rero, rero bokoira, inki kwemunywa iga nyigwe ng'a tari kong'iraneria mang'ana maya. Nagochia nabo ene ene bakomotebia nang'akere ebicha, antigere, ogocha amworokie nere ararigererie, aah omwana omuya, kabesa aka aneire. Aye, oyo ere nere omwana pi. Onye nomogaka oyo ogosemba nere ogocha goteba ng'a igwe rirorio ntori riane. Musa tari ng'a gose esabu, aye nobweka neba naye, noisa korigereria buya ase orobebe roria ochakerete maate iga aye, mpaka rogoro aye. Tari okorigereria. Eh? Nao twarenge aa nabagaaka chia chiango chiao nao chiarenge aa, na omotureti nao arenge aa. Tokabeka ebikone buya iga togateba, bono kera omonto Amanye ng'a okoagacha aagache iga, koreta omokungu amanye ebinto agokora. Tokore iga tata, rika ri'amang'ana amange, naende rika riberera rirabe omochie oyo ndasari kera egento gesareke pi. Abagaaka baria bache ore motagoru buya, twaterane naende twaterane buya gochia rogoro igaa. Yaya, egento Gento nkere kende ake nkeiyo. kiagosariri. Gose nkorora konya nkomotore iga togochiesera amo iga, togokwana ing'ana inki egento ngekaro. Yaya, amang'ana aya gwachakire iga. Ribaga okoratiga, torabwaterane amang'ana aya momura omino. Na mosuba. Aah koratiga ntaete abwo karatiga nimaete bono next nyamusi ogochaka ntagete tata oigwane tobwatane naye tata oigo nontegererete tobwatane naye buya onye gotagete amasikani abe rika rike ndakore nonya omonto pi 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 ndete oransukerie iga aria ritang'ani nsukerie aye ribebe buya mpaka ase ngogotebi amagoro nabo tokobarerana eh tobarane iga amagoro buya buya nkogotebia ng'a naisanekire. Aa bono rirorio ntong'ea koa estory omogano omonyamusi, lakini ase bono iga aro kento kende nkeiyo torakwane. Amang'ana a nyamusi ting'iyo, nagokandi pi. Waa! Gekone ki eke? Mang'ana ki aya kwachakire koreta? Yaya, goika ring'ana eri inche ndirengererie buya. Kai, mang'ana atagocha bosa. Ase nare boria egento gete kiagokunete, kiagerire ogoreta amang'ana aya iga, ekero tobwate omochando oyomo naye orete oyonde, naende kwaberorokire rimo iga buna buna omorero bw'amasaku. Yaya, Tata, tiga yaya, ndoche eng'ana ng'a- eye, Eh. egento ngekara, egento ngekara. Tokore iga tata, rika ri'amang'ana amange. Omanyete narorire ng'a bono naende gwachakire ng'a gose ng'a naki, inche kento kende nkeiyo, tindarogwa. Tari ng'a ntindete nintire nonya nokogoro okomo, inche nomonto ore buya. Lakini niye narigereirie napimire sana, korwa rituko kwang'aterete aria korwa aria riria anko oro anko mobisa abegete aria. Noroche aria maate ege egesigisa keria, eh, korwa riria nabo naroche ng'a abagaka aba naende ande ake mwarore ng'a inche nomokogoti, mongwere, erinde emonga, ng'aki ogotwara emonga enene ko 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 inche omomura omokogoti, emonga iga obwate enene. Yaa. Enaki tokobara amagoro, nabarire amagoro, igo obwate amagoro sitini na mbili, rogoro iga aria inche oise kobara akagirimo kane gakwenda ororo ase oborimo bwago emonga yago mara kane. Lakini Kane naki? ntomanyeti omokogoti nere ogocha oria emonga. Mm, ase bono iga yaya, ase bono iga nakane naende nakane. Omanyete ombongi, gose nombongi gwantebetie okorokwa? Ya, ombongi nkorokwa, lakini abange bamaete ng'a Senge. Senge, eh. Senge, senge naende omanyete nerigiya. Senge nerigiya. Bono eh, eri nario eriana ombongi. Ombongi na senge onsi Eh, naye ao. eh. Omanyete ose senge, inche ndoche ebackground yao teri mbe. At least omenye, mbuya omenye ase ebackground ere iga, otari komenya ase omonto omete yaani ere smart lakini ebitina bwira bwira. Yaani timanyeti gose onde naro oratake goetera aye na eteire. Naende abaiseke saii bagosoa enyiomo ime, yaani ngosinywa koba advice naki ase bogochi mang'ana tari rahisi iga. Tiga toikaranse gochia moino abwo yaani ngwete tinyigweti buya, tiga nkaranse nse abwo gaki. Naki bono agotebia afadhali omonto nomenya ase buna are iga lakini obwate peace of mind. Eh. So omanyete nyamusi kuna ebinto mbire oo ase amagima aito biahapeniri, mpaka ebinde ogochi konyora amariga aro, amariga aiteka. I think onye ndiri narenge omonto oria okokwa omoyo bwango, anga nkwanya kwanya anga anga by the way ntochieti koumerana naye nore, anga inche na omonto na nabete nabete yaani okoba disappointed na obogima, rinde onyore ng'a omonto oria gwa chirochio akwerutananire gwasirire. But ase eng'encho y'obuya bwa Nyasaye, nabo bogerete tore aa. So, I remember Nyamusi, mbwate efamiri, mama, tata, abana baminto. But eshida yarenge neri ng'a, Enchera narorekanete, enchera eria narenge yaani chiango chiane echiamaete ng'a inche nekere ntari naretenetwe. So mpaka nyamusi ekere goikera abanto bonsi pi basire pi, korwa omochie abanto basire pi. I think oborogi mboro, nomanyete ng'a oborogi mboro in life? Tomaeti, nomanyete? Kwaigundire lakini na Yes, ebi nebinto bire oo, nyamusi. Oborogi bokagera ekero egento kegasira minto, oborimo bwaito bokagenda, abana baminto bakagenda, mama akagenda, tata akagenda, ngatigara inche bweka, ngatigara inche bweka ngosinyu ngosinywa ase nkorigereria mayega gose motwe, nkorigia obokonyi kera ase obokonyi botaiyo. Ingateema koremereria, lakini ingasinywa. Lakini Nyasae oyo agankonya nyamusi, mpaka nyamusi ntagete gosambu, nkominyokigwa ne chianko chiane, ntagete gosambu. Yaani nkoinyora enkoro yang'ita nyamusi, achichichi. Namang'ana namakong'u naetere nyamusi. Naki ekorera ngokoremia nyamusi ng'a aye buna ore iga iga. Chichallenge chiria ogoetera ase obogima bwao, echi ne chinke, twaeteire am twaeteire amang'ana amange nyamusi, twaeteire ebinto ebinge mpaka yaani onye ndiria okobua, onye ndiria ogotu o- okogenda tu Nyasaye okoira gwatigara na na kera egento, iga ekoba buya nyamusi. Nyamusi ntebi nare gocha gosamba bono iga, efamiri teiyo, kera egento nkeiyo, imagine onye tari ng'a. Of course, oyo nomosani nanyorete ase enkoro yane. Omosani oyio ekero nachete aa Nyamusi, rituko ritang'ani na egetaa. Omosani oyio iga anyorete na inche nabo nachandegete buna gwachandegete, nabo nare korigia obokonyi na kware korigia obokonyi. Omoitongo. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoitongo. Tata ndonakwana amang'ana amange, eh, ndonakwa nakoira amatuko arenga, eri nerituko erimo, eria kabere, eria gatato. Onye tindikora change, ngokora nomonto omochie oyo pi naende omonto ngotang'ana naye. Tindiko tintari ng'a gose kende tari ngosigete lakini onye tori korosia buya chiraini chiago chibuya chi'oboremo obo, ngokora nde egekone. Kagende gochia. Wa! Ah! Ense eye bori. Nabo ogokinia abana buya kwabuga gwakinirie, kumbe gwakinirie ebi ebiba gose na ebibantare gose na ebisantare bia abana, konya nkobuga omoisia oyo nkomotore, ng'a naki yantebirie nkong'ua, ng'a nkenywe. Ah! Yaya, omonto nakare bori, okamotebetie gose ng'a naki, omoisia oyo ndoche noyo arenge aa, nere ore kobwata ebuti aria. Nkamoboria buya iga ng'a, ng'aki oroche amang'ana aya twakorire tari buya? Agateba ng'a aa tata aa inche nagokire bono natwarire kwane, lakini bono ochakire kong'a pressure, ame ataete nkuu, Nyasaye atarancha? Ah, ng'a neri tinkonyara, tingwancha. Action. Hiyo sauti yako uende uongee kwa ndugu. Mbuyande. Torankosera. Ii ng'aki gwatagete? Ng'aki ogechire iga? Okogechigwa ndugu yangu bono Nere ngogokonya nki? mbwate ebirengererio ebinge ntanyare gokoeresa ase chinsa echi. Oratiga mokayo oiranire? Mokaye tobwate esimi yaye. Inche bono nigo amang'ana a mokaye iga bono tinkonyara kogwansa kende gionsi. Nika bono omonto nagokogoseire. Eh, tindagoserwa mono. Obosibeka bore. Eh, eh, kora iga. Aye bono karantigana. Osebe chibesa chiake. Chibesa nakoretire ng'a chinakoreire egasi. Ng'ebesa. Kwebesa. Ng'ebesa omosubati nakoreire egasi. Bono otete kong'aka. Ah, tinga gokwaka ng'ebesa nakoreire egasi. Ng'ebesa. Gwatoka aye. Gokwa tiga ne bag ya tindi gokwabesa. Aye. Ruti bag ng'ebesa. Tiga na nainche. Ng'ebesa ng'ebesa. Ng'ebesa Cheke bono. Gwachenda yore bag. Ng'ebesa. Tindi gokwabesa. Ng'ebesa. Tindi gokwabesa tinganeti. Genda ogore oborimo nagochitige. Onye kingoria chiendege ne chiago nagotete magonkuna. Otegose katiba ya Kenya ngorusuere omokungu aku. Gwatoka ebag yane tindi gokoa. Genda ogore nonya chimbori orisie eng'ombe. Nachie. Ochiei. Genda gose nchigokonye. Ogosoka nosoka onteete nena nkwaire ong'ire ochake Ore gosaba iga tobwate chibesa. na ebesa orakane pikipiki Nkai. orakone. Aye tokoria ni monto nonya chiribu chiribu chiribu. Onye kingoria efare yende egaye ning'o? Tati nachi okoriana ni omonto. Bono tati ninki rende ogonsabera? Inki ogonsabera? Bono goteba nkoe lift. Elift tari agwantebia inche nsuka gontwara inche nkoboka mpaka ngosante amaya komwaka iga mbori eye. Bono moiseke oyo lakini akondiana ni esarasa yani. Sinamorusirie bogima ki obo lakini gaki. Moiseke oria aye, kaa ninkwomere aye, tiga ng'ende aye. Kaa ninkonyore. Omwana oyo namwancheire, osokire, lakini iga arache koreta ebitina omochie obande, lakini ndoche ng'a ochakire gochenji. Anyway, gaki Nyasaye, nkogosaba onkonyere omwana oyo tandetera obosoku. Nyambeke. Eh mama. Kayio okorwa. Ntaoni nkorwa. Nki gwachia gokora taoni bono mambia? Ebinto mbire ng'achi gokora town. Nki lakini ng'achi gokora etown? Ee nachi komina. Onye na salon nachi korora rinde omoisiko twasomete nere orwete Nairobi. Omanyete enyancha mosokire. Ayio bono. Namotebia agende, naende omong'ina oria nang'akerete esimi agantebia, natagete agende. Momeke. Omong'ina oria aria, riria ase are kogenda. Aria ase kware gochia komosikana? Eeh, karate gakona goteba gute gosikana, omwana onde oche onyorire omogaka, eeh. Anyorete, oyio twaomerete gose orori? Eeh, karate gaya ayio, eeh nagenda ororo, bono timanyeti ng'aki ekogera omong'ina oria ayerereti iga, lakini rende naende ase ende inche mbuya, mbuya ase eng'encho nintagete nyancha moberire iga iga bakang'arorire ng'a nkoba are nonsense bosa. Yaani embori eche gonsaba 30 bob otari gwesibia, inche nkodirinde na ebise bie epikipiki, nakomoa pi, ase timbwati besa. Omonto anya kondurera anya kondurera, naba ngai nabarabwo bagenda. Ngai nabo bagenda. Aki narosire mama. Pole pole ase esabari. Asante. Eh. Naki ka? Mbuya bare omonto nere ongoseire bwa epikipiki para. Oyo. Inche timomanyeti. Oyo okobogoria? Eh. Manya agotioka lakini ne chibesa agonsaba. Igo tomaeti ng'a abanto be chipikipiki nomo oranyore ogwesibia abanto baria bare abachafu babwate chinsa. Agonsaba sarasini mama sarasini. Naende kwamoa? Moe mogokie. Mbuya gwakora baba. Eyio nabo okobeka nonya ne ecredit. Kabisa. Gose naende nabwate ekerengererio kia ogoakera omong'ina, omong'ina omino, ong'ina oria ntatigwe atebe amoakere, egere omotebi igo konya kwamotebirie ng'a gwaikire iga iga. Tindamotebi, nkomotebi ore. Bono rende gote gwaikire, karibu. Huyu asante. Nigo chibagi echi nyomba bono mama narosire maene. Kwarosire. Maene iga narosire. Omanyete baba nabo kweruma mambia nkona kweboria naki gwatebete ndero ogocha, neboriri naki otaracha nyanchama naki bono nyanchama ataracha. Mama, Rende enchera kwarenge. Nachete kare gose ne aka gose na akamoisi ndakoroke iga. Kare konya kong'oma ko- konya konyomani para iga abwo. Naro gocha komoaka mama. Yaya toaka monto. Ochete kwando gete chichiete school. Abamura baria be chipigipigi nababe. Omong'ina bono mbuya gwatigare. Ee, mbuya tingwati ekebe egebesa nabo okomoakera. Bono nkomoakera ande, karibu, ribu ng'a bono gwaikire omanyete nagokire ase eng'encho nabuga ng'a igo bono orache ong'aini. Igo okonyora nasukire gochia rogoro iga iga ase aiga rogoro, kona koeregana ase omochie kona korora ng'a inki mbwenerete nki kebwenerete gokorwa. Alafu mama ngokoboria inde iga, Eh. ngosibore. Naki bono mama gwateba, eti nyanchama nsoka. Ee, nyanchama nsokire. Ee. Kwamotiga igo ogenda? Eh, omong'ina oria orequestete, buna nagotebia, naki nare narora ng'aki abwo nachete igo, namote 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 tiga agende. Lakini inche aba mapema mono mama, noroche nyanchama ominto buna are, noroche ebinto atokoreire. Inche narengereiri sana buna kwanyoraga iga lakini bono rende kende nkio nare gokora. Bono okorengereria naende kwamoire ribaga ochire. Tiga Nyasae amorende iga gose agende, naende tiga Nyasae amobwatisi. Wah! Ase nare tware koenda nere mware komotiga rende anganye omanye koenda. Nabo akorwa oye iga abwo mono gocha kogenda iga gose nkogenda lakini for now orachire bwoye. Bono kama nyomba ake atari gotoka bwoye iga buna orache atoke, nore nobwene aratenene ase omosacha oyio oye. Tiga kona gosabera oyomino amabe, tiga kona gosabera omwana omino bobe, mosabere ng'aki agende egari ateng'e ki, naende asome omogaka oria oye naende amenye buya. Ekio amang'ana ande tiga. Tari korateng'enke korwa nkaga iga. Tiga kona kong'inyoria, tiga agende buna agende nare narora ng'a agogete. Igo nabo gwatagete igo. Eh-eh, inche nabo natagete iga anyore omogaka agende gose nachenchi gose gose nagende atige amarwa. Gochenchi nkoyo arachenchi kama nkwamochenchi korwa amang'ana amange tekona gontigia amang'ana Manywe amange. nomwana Bono ogo. iga egento kere orore ekenene bono iga ntete kobeka riru nse, mosabirani achenchi atige amarwa, amenye buya bwoye. Bono kama ogenda gakonywa, igo mbache baigwane na omong'ina oyo. Eh-eh, egento Naende ekenene, bwate. egento ekenene, mong'ina oria tamanyeti ng'a nkonywa are. Oria abete ateba, iga tagatebetie ngosiba are bikego. Bono gotakutana na pombe mbele, egento ekenene orachire. Naende oroche na ekanisa asoete abanto ba ekanisa. Eh-eh, nonya intwe na abanto ba ekanisa tore ime. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park.